Tohn mahi kan. Wekidekda. Okay, turn it. Ha? Song seket pwanten uhdahn. Pwangahki. Seket aramas kin uhdahn pwe sek seket wet. Oe. Kowe. Kowe. Ah, mwahu noumw kan mwahu mwahu. Kowe. Kana men. Kana ie. Ien, ien, ien. Tang. Tang tohn pwuhki. Eh? Imwin ia me? Uda? Ini iam last chance en doula. Ih. Nasou, nasou doula. Eh? Nasou promo. Kai pwuko kapwuriamwei pwe I sohte wen sekete, ndahwei ke kana. Kana ira ihs me, pwe mwahu. Ke kilel? Dah ke kilelki? Ke? Mehn sohte ni padahk. Ke kilel? Ke kilel? Io, sa pe wole. Ni kamwen sa jipa kok. Ia. Aio. Oh, ia? Wei, so, so, so. Aio. Ko. Ko lu. Oh. So, kohdi. Wekidada. Wekidada. Kitail kolahda kitail wekid. Pahn kihdo screen o, kihdi powe. Ahi, nan, mwahu. Kitail uhdahn wekid. One, two, three, hop. Koasoarak. Koasoarak. Ale lahpo, kihdo, patungehkihdo. Lahpo pahn, hop. Kohlasang, me kene, kohlasang. Knife en John. John, knife en. Nge sohte kin pirapirki. Pahn lepin mehn sahrep, ahpw dahrok pahn. Kar mwahu sang ah, mweidada. Go. Mwohn likamw me, mehla. Go. Dawi. Ta, kamwahki moange tio? Moange tio. Dang, plastic me mi nan pocket. here, you have to be quiet. You open your mouth, I punch your mouth. Rahnwet, pahn rehn riting en Weliantaiti laulaud. Maing, Samat, Kanilat, me patopato nan mwoale, wasaiehla. Ien me patopato sapwellimanki kupwur sohla. Mwurin sawas en rahnwet, iet kiht peneinei lahn wet, e pil patopatohng sen pil wauneki sapwellimahr koasoandi kan, e pein ketin kapikada. Ketido seri men, rehn peneinei wet, me kahrehda doadoahk en rahnwet. Sapwellimen. Se men patohwan peki kisin tungoal akan, me pein ihr ketin konopadahr, peneinei wet ketin konopadahr, en ketin kamanahla, en kak wia, en ketin nah tungoal roson en seri menet me komwi pil ketidohng peneinei wet, sang sapwellime kalahngan. Doadoahk kan koaros me pil pahn kousoan sang mwurin met, se pil peki, pahn pil ketin kupwure, ketin koasoanehdi. Ketikihdohng kiht meleilei oh nsenamwahu ni aht pil pahn popousehla aht tungoal peren akan sohte kei rahnwet. Kisin tungoal kan me se patohwan peki, re ketin kamanahla pwehn kak iterohng kiht koarusie me patopatohng pahn kupwuren Nanawa oh ketin lik, sohte kei rahnwet pwehn patohng irail peneinei kan oh iang kawauwih irail tungoal kaping kalahngan ong komwi pwehki sapwellime kalahngan me ketikihong irailehr seri menet me kahrehda doadoahk wet pil kak pweida. Iei me tikitik me I patohwan weliandier kiht peneinei wet oh patohwan sakarkihda ni lengleng kapai lapalap en menen kairar oh Kaun Oaralap Sises Krais. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Amen. Mwowe, ahi tungoal sakaradahn wahu, ahneki riting, nah leio, oh koarusie, pwehki atail wiahkier ehu mwurin sawas en rahnwet pwehn patohng oh ahng sapwellimen Kauno koasoandiong kitail en kapahrek seri. Ni weneu en sounpwong wet, sounpwong iei rahn me serio ipwidi, ahpw e kasaudo rahnwet pwe en kak nsenamwahuong peneinei kan koaros en kak pwurehng ehupene, patpene, oh sakpene. Pwe ni atail pahn kin wia met, a kitail en kin kak utuhtpene ni atail pahn kaweidada oh apwahpwalih seri menet en kak kekeirda ni soahng kan koaros me pahn kahrehda seri menet. Paliwar, palingehn, oh soangsoangen kaweid kan. Rahnwet, ah tungoal kawaupen ah ipwidi kisin mahn kis me kaunopada, oh pwehn pil kak wia mehn kaweid ong kitail. A I pekihda rehn Nahlisau en kak kaweidohng kitail ia mwomwen atail pahn doadoahngki mahn menet me pahn wia kawaupen sakpene en rahnwet. Kaidehn pwehki ngehi me pahn patohdi wasaht, ahpw pwehn kak wia mehn kasukuhl ong kitail me dohsangehr uhdahn wiepen ni limatail ko. Oh mendahte ma kitail pil kin keren ekei pak, Ahpw kitail sohte iang tikida pahn kupwuren soupeidi, pahn kupwuren mwohnsapwoko, oh sohte kin iang patohwan oaritik kan me konehng kitail en wehwehki ni atail pahn kin papah irail kahlapwoko. Eri iei kahrepen doadoahk wet wia, de mih ni wiepe wet mwurin sawas en rahn wet, kitail en kak ehupene, sakpene, oh paiaudaudkipene soangen kaweid kan me konehng kitail en ale mwurin sawas en rahn wet. Iei met me I men tapihkihda oh pousehkihla de kaimwisekihla ahn peneinei kaping, kalahngan, mwuledek ong riting, sapwellimomwi koaros, oh peneinei kan koarusie me patpene wiahki ehu rahnwet pwehn iang kawauwih ipwidien serio. E mwomwen tikitik serio, ahpw e kesempwal pwehki kupwuren Koht, kapaien Koht sansal ong peneinei leledo rahnwet. Oh kalahngan en kupwuramwail koarusie, iei met me I kak sakarkihda ansou kiset, irelaud. Nan nei ringo pwupwudihla nan pwuhro. Nei ringo. Eh? Soh, ia kolokol irail. Serio. Mwo kutsang mwo koledi. Usisang ni koyo. Kol. Ia, ia, ia. Yes, it's a Chicago food. Kaurkula. Kaiou. Move away from me. Come. Kohla palio. So, namadau. Namadau. Kitail pahn apwalihala ma seri me ahneki rahnoto. Happy birthday ong Puni. An, Anthony. Kanip. Ia mwaren dih meno? Ali me mwot mwo. Io sai. Anali, ia mwaren omw pwoud? Ia, Kopinsak. Ahmw da kolokol en ihs men? Ai, na. Ia me kohdo kau, na. Ihs. Ai. Saudan. Bye, bye. Michael, ia pwoud? Salvang wet pwoud. Marara. Pwe me live me. I tuhkihla nan sehd. Ngehi kin welianda kapie. Mwuri ma iang kohla nan sehd I wilianda. Eri. Waterproof. Maori Mark. Maori ape? Chai, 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 chai. Ia ki chai. Bismillah, bismillah, wenda wango la leska. Oi, oh. No, we don't like you. Still there, yeah? I'm just gonna take these in there.